Izvolite Šerme. Evo ovdje isto pod jedan je Vinka Marušić, Deletis, Jojo Kukavičić, može se vidjeti Goran Frank, Ančica Peruzović i Ivica Marušić. Ovdje na ovoj sljedećoj slici, ovo je otac od Joška i Vinkice Marušić. Od naše karikaturiste? Ne, on stavlja uza se Bračani, on ima smisla za karikatura, ali to nije oni iz Zagreba, ali isto. To je Brački. Evo Kike Radić ovdje, Dobrila koga još svit. Ovo je jedna osoba poznata je u Splitu u svoje vrijeme, to je Eugenio Đeki Bračić, žestoki planinar. On bio ovako faca po Splitu. I sada čitam, evo mi prijatelj Joško Marušić. Je li to karikaturist? Nije. To je isto Brački. To je taj. Da, ovo je sa čačom. Ali on je. Sa čačom. Ima smisla. Evo ovdje osobe koje se mogu... Aha, ovamo smo. Samo pomalo. Nisam vratio. Ovo sam ovo priskočio. Ovo nisam izvadio, ali je ovamo. Evo, na željezničkom kupalištu Svibanj 58. godine. Znači, to su Bačvice, je li? Ne, željezničko. Mi smo ovih dilili Bačvice i željezničko. Dobro, to je kraj Bačvica, odnosno kraj Šina. Željezničko kupalište. Na Želje. I mi nikad nismo zvali ko Želje, niti na Bače, nego je nama uvijek to ostalo željezničko i Bačvice. Kad kogo kaže Bače, to meni ne ide u uho. Da, svako vrijeme nosi svoje brime. Ovdje, dakle, 58. godina, Danira Majer Pavlović za Penkalu, šta se udala. Ovo je poznati režiser Branko Ivanda. Ovaj Macan, ovdje šta se napuva, Čičo Ganza. A Čičo, moj bolje da se ispuva, nego napuva. Evo, Zdravka Krstulović, pokojna, Radojka Valerijev Krce, pokojna. Ovo je Vinko Viskić, šta mu je otac glumija u Malu Florami, onega mornara američkog. I ovo je Medić, Medo i Kulić. Ovdje je starija jedna generacija. Ja se ispričam, ali primijetio sam po kojoj duši moram komentirati da je Zdravka ovdje baš Anđe Vlajina. Ovi kostim, ova frizura. Baš mi je Anđe Vlajina. Evo nam ovdje jedna klapa, ovega su zvali Vrlika, Šime Mišetić, onda je ovo Miro Meme del Mestre, ova je Popović, bio je rengenolog, ostale, baš ne znam, žena mu je bila Pina Lazaneo od ovoga Popovića. Ovdje vidimo Rubena Radicu, koji je unuk Josipa Hacea, a u ovom je Dida, skladatelj koji je živio od 1879. do 59.